Tuzan caan crusade dong zan tiang a kan hruaitu a nungmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Rami vialte cungah kan i lawm tuk hringhran. Cun dawt tlak lo Bawipa thawng nan kan dawt i laksawng hna nan kan chuah caah kan i lawm tuk ti zong kha chungkhar leikap kan nu zong aiawh in ka van chim ṭhan duhmi a si. Le tuzan caan cu mi nih a ngaih in huam lem lomi, nan duh lem lomi zei kong fawh si lah chungkhar kong Khrihfa chungkhar nuam timi hi chim lai. Hi kan bawi peng pa he kan i chawnh lio ah kha thawngṭha khamnak kong bak sila a ti le ai nannih Khrihfabu hi a chuak cia lo te hin nan chuak le kham nan co viar ko hnga lo maw ti kan van i ruat le tal kal in dah nan kal hna hau la ka ti lo sa ko ti a van i ruat le mifim kan ti cun van vai chim ṭhan le Khrihfa chungkhar kong si ko seh a van ti. Kei zong tuzing a thla ka cam le zeiti si man ah group pathum cu an piak hna lo. Kha group pathum khan na zoh na zoh la le nai thim la na chim te hna la ti le cu ca cun cu cu ṭha deuh hnga lo maw ka ti le a ṭha ko a ti le thla kan cam nan cam cio le kha kha zat kha chim khawh tawk kan chim le chungkhar kong van ti tikah chungkhar kong veikhat te tel van telh lo cu ka ti le tu zan caan ah chim kai tim. Sailo pa zong a inn in siseh sang in siseh biakinn zongah an cawnpiak len cang hna la le cu kong te cu tlawmpal te van telh ta ve lo cu ka siaherh ca te cu chim ka duh. Kei hi rammui rianṭuan mi tinṭan kan pek hna nak ah hin subject paruk kan chimh hna le pasarih a dongh bik i kan cawnpiak mi hna hi cu marriage and parenting ti hi si. Ṭhitumnak kong le nu le pa nih hngak fale zohkhenhnak kong khi kan cawnpiak hna bak ah khan cun an nupi le zong an ratter hna. Hnuk tlai lio fa an ngeih le van i ṭhi tu kan ti hna. A biapi tuk, a biapi tuk. Subject ah a biapi taktak hi kan ruahmi si caah khi ah khin cun hotel hmanh ah hin a ṭhami bak kan hlanpiak hna. A ṭhat khawh chung ṭha ah kan hlanpiak hna. Tangka zong zeizat dih ah mirang ka hawile pawl nih khan tlung hna seh, marriage kong cawnpiak cu a biapi tuk ti seh le kan cawnpiak hna le kan nih cawnpiak ning cu ai phun dang deuh. Hiti phungchim bantuk hi van chim ning ah khin a ṭha thlu lo. Nu le va theng te cawnpiak hi hlanglak i cawnpiak ka si ko. Khati hlanglak cawnpiak cu tuzan ah ka hmang fawn la lo. A cheu cu nan celh la lo. Le cu ta cun a za tawk fang khin ka van din dor la le keimah ka ti khawh tawk te. A happy Christian family, ai lawmmi Khrihfa chungkhar timi te tu hi tuzan caan ah tawi nawn ten an chim hna la ti kha kai timhmi te a si. Kha nan lungchung te thlacam pu tein rak ngai u. A taktak ahcun Khrihfabu ngan a dam bikmi hi chungkhar a ngan a dammi ai lawmmi Khrihfa chungkhar an sinak khi dawh si cu. Khrihfa chungkhar kip kan ngan a dam lo ahcun Khrihfabu zong a ngan a dam lo. Le cucaah cun Pathian nih hin ram le miphun zeidang zeidang khua te hna a tlak a kan tlakter hlan ah a ser hmasa bikmi cu chungkhar bak si ko. Chungkhar dirhtu le zohkhenhtu le lamhruaitu hi Bawipa Pathian a si. Cucu kan theih lengmang mi a si. Le cucaah cun chungkhar hi a biapi lo ti bak hlah u. Chungkhar nuamh lo cu a har tuk. Khrihfa chungkhar si lo cu a rak har taktak khi a si ko. Voikhat cu England ram i vuancichoh a ṭuanmi Churchill kha biahalnak an tuah. Atu hi chan hnihnak nung ṭhan kho law aho si dah na duh cem an ti. Nung ṭhan kho law aho si dah na duh cem an ti le England ram vuanci cho ṭuan ṭhan ka duh a ti rua la, scientist minthang si ka duh tiah a ti rua la, mirum cem si ka duh tiah a ti rua la, UNO secretary general secretary si hna ka duh tiah a ti rua la an ti le ai lak le pet ko na lehmi hna cu atu i ka nupi a va si ṭhan ka duh cem a ti. Pa pawl, chanthar khi hei nei cio law nan nupi le va si ṭhan nan duh hnga maw? I ruat u. Nan kut cu kan thlir tam hna lai lo. A cheu nih tampi nih an duh lo. Nun ṭhan um seh. Hi nu nemmam cu a ti ding hi vawlei cungah an tam deuh. Nu pawl zong chan hnihnak nung ṭhan u law nan vale hi amah va amah nupi si ka duh ṭhan nan ti hnga maw? Khakha nan ti khawh lo kan ti khawh lo ahcun chungkhar ah hin tlawmpal te cu baunak a um ko ti hi a fiang bak mi a si. Ha cucaah cun nu le va si te hna chungkhar dirh te hna i a rak nuam tuk a rak ṭha tuk Pathian zong nih ai zohthla tuk mi hi chungkhar ṭha Khrihfa chungkhar ṭha hi an si zungzal. Le cucaah cun minung hi biatak hngalh le hngalh lo cu rak dang tuk. Kei hna zong hi ka ti ṭheo. Hi Malaysia ah ka hawile nih Mirang pawl nih vei nga hrawng an ka tlawng. Khrihfa pa ka auh lengmang hna le a hram thok i zeiti si kan in cawnpiak hna la Vietnam ah kan cawnpiak hna le an lung a pem lo tuk. An ti le Khrihfa chungkhar hin kan cawnpiak cu. Cun dawh ka lung a pem tuk cu aw hi biatak ka theihmi hi mu innchung ka ngeih hlan ah ka ngeih ka te zongah rak thei cang ding lo mu zeitluk in hme a va ṭhat hnga ka ti. Cucaah minung tampi nih hin chungkhar family training kai te hna kan duh lo cu. Kan thei hei ti ruam in zoh nan theih cio ko cu teh doctor si dingah kum ruk kum sarih hna an cawng sianginn i SAT hmuhnak dingah samah hlei tial te hna kha kum nga an rak cawng nurse tuan ding hmanh ah kum li hna kan rak cawng annih cu pension a um kha Nu le va sinak kong te hna le chungkhar kong te hna ah nu le va sinak ding kong te hna tinṭan pakhat hmanh kai bak lo i diving thut bang i kan thut colh te hna cu kan i khuk khak tuk cu kan kheng bak lo cu kan kheng bak lo. Cucaah cun tuzaan caan i ka chimmi zong ṭha tein tuak hmanh u. Hngalh lo nih hin dawh chungkhar zong hi biatak kan hngalh lomi le chungkhar kong tampi kan hngalh lomi zong nih dawh chungkhar a kan ṭhen cu. Zeitluk in dah tuah nuva ṭhen a tam? Zeitluk in dah nuva ṭhen a tam? Pastor pakhat nih CEBC nan civui lio ah khan bak ti a van ka bengh le ka pa hawi nan khua pa kha a innchung he an i ṭhen a ka ti. Zei ruangah ti ka ka hal manh lo. Ka ngaihchia tuk. A nehhnu ka van hlat ka van hlat le an nu nih va dang a duh tak a ti ko. Ah a poi atu tiang hin ka lung a ṭha bak lo. Nuva ṭhen a tam tuk vawlei cung a karh tuk cang. Pakhat pa nih ca ṭialmi ka rel le tu nai te ah American ram i Evangelical Church ai timi hmanh hi nu le va ai ṭhenmi hi percentage in 52 an i ṭhen ti. Hi nu zong ah Laimi zong chungkhar cawnpiaknak nan daithlan kan daithlan ahcun ai ṭhenmi hi nan um lengmang te la. Nan um lengmang te la. Cucaah cun nan chungkhar ai ṭhen cang ahcun fale cu an ṭha kho bak lo cu ta. Cucaah cun chungkhar hi cu a biapi tuk, a biapi tuk hringhran. Siahcun hngalh lo cu a poi tuk timi te hi van chim ta rih hmanh ning. Minung cu aw kan hngalh lonak nih a kan hrawh tuk cu. Hosea a ngan pali a hme paruk ah ka mi hna cu zeiti kha nan thei ko kha. Hngalhnak an bau ruangah an rawk. Kan Lai holh ah khati theng khan a let lo. Keimah hngalh an ka duh lo caah ti na le. Mirang holh ahcun a si lo King James ahcun My people are destroyed for lack of knowledge. Ka mi hna cu hngalhnak an bau ruangah an rawk. Kan chungkhar cio nan chungkhar cio kan rak i nuamh lo le kan i ṭhen lo hmanh ah kan i lawmh lo tuknak hi hngalh ding a tampi mi dawh kan hngalh duh lo cu. Biatak nan hngalh ahcun biatak nih an luatter hna la timi khi biatak kong hi chungkhar kong ah zong ah dawh ai tel cu. Chungkhar kong zong hi biatak ah dawh ai tel chihmi si cu. Ha Australia pa khual to nai tom le New American New York tiang lehhmah ai cawk tinbaw na ra ai timh ni tuah lio ah hin lehhmah cawk hnuah kawm kan nih nih kan ti Halkha nih changvut kan ti a den a den a den a den a den le changvut dip kha sawng khoi khat in ai ken ai cit ve khat te hmanh tinbaw lianpi rawl einak khaan ah a kal bal lo a changvut te kha zingka ai bar ti ai din chun ah ai bar ti ai din zan ah ai bar ti ai din zarkhat an keta an kal ah a chung a fer hngalh lo cu poi tuk a chung a fer a dai leng kho ti lo a der chin lengmang thla hnih a rau culawng cu lengmang cu ei tlawmpal ah New York kan phan cang lai nan thil ti mu a rauh hlan ah New York tinbaw sehkan kan phan la an ti an thil tete cun van i tim cio le pakhat nu nih tuan deuh zong ah hal ning te hlah tlai deuh ah brother nang hi tu New York kan phan cang lai oh ka khuaruah bak na har veikhat hmanh kan sin hau kan sin hmanh ah breakfast zong na ei lo lunch zong na ei lo dinner zong na ei lo zeite dek na bar lengmang midam lo mu na si zei thla ti le kei cu ka phaisa nih a daih lo le zeihmanh tangka ka nei lo le lehhmah cawknak tiang lawng ka nei le hei a si ko cu a ti a va poi ve zei kha a poi na na lehhmah ah khan pei aw aw breakfast he lunch he dinner he ai tel viar cu ai e ai e cu maw ka theih lo a ti lio zong an phan hngalh lo hi chungkhar kong zong hi Bible ning te na hngalh ahcun na chungkhar ai dang la kha cucaah pakhatnak ah ṭhitumnak nih ai tinhmi purposes of marriage ṭhitumnak nih ai tinhmi tawi teten pakhatnak ṭhitumnak nih ai tinhmi cu fellowship hawikomhnak si ai tinh hawikomhnak Genesis a ngan pahnih a hme 18 kan rel ta la kan theih lengmang mi Genesis a ngan pahnih a hme 18 cun Bawipa Pathian nih cun mipa amah lawng i a um hi a ṭha lo hawi le bawmtu ka serpiak lai a ti nu le va hi a zeimaw caan ahcun hawi dawh kan si ding si cu fellowship zanzan zong kan chim kha a biapi tuk nu le va hi hawikom bantuk hna i tonlen ding hrimhrim khi rak si fellowship caah Pathian zong hi pa le fapa le thiang thlarau hi hawikomhnak pei an neih cu nu le va zong i hawikom ding in i ṭhitumnak Bawipa nih kan tuahpiak mi si Pa nih nu hi hawikom hmuh hna hmuh hi a ṭha tuk. Nupi le nih va le zong hi hawikom chiah i chiah hna a ṭha tuk. Va le nih nu cung ka si ti bantuk i niam deuh i sehsan hna hi a ṭha lo. Hawikom kan si. Hawikom kan si. Nupi nih a duh lo, va neih a duh lomi cu Pathian tinpiakmi hawikom ka herh lo ti tluk khi si. Va nei lo dingin nupi nei lo dingin a tuahmi hna nih cun um ko hna seh Paul te hna bantuk cu. Ai dang ko. Cucaah cun Paul na si ṭung lo ahcun kha nu dawk pa dawk a luan tukmi na si ṭung lo ahcun hawikom kan herh. Nu le va tuk i hawikom ṭha ding kan um lo. Nu le va cu kan i ngaih tikah hawikom ngaih bantuk zong in kan i ngaih ding a si. Nu le va kan sinak bantuk zong in kan i ngaih ding a si. Na nupi hi na hawi ah na chia maw? Na va hi na hawi ah na chia maw? Capo hna nan i saihpiak bal maw? Kei hna hi lian lian nu hi ka nupi ca ding hrim hei a rak si hi ka ti mi zeidang cu um rih seh. A ka nihter thiam tuk cu rawl ei lio hna dawh hak ding deng na ka nihter khawh cu. Hawi ṭha a va ṭhat ning hi oh. Nupi le hna hi capo nan saihpiak bal hna maw? Nan vale hna hi capo nan saihpiak bal hna maw? Hawi hna cu i capo phung dawh si cu. Cucaah cun zei ruang ah dah nu nuva ṭhitumnak hi Bawipa Pathian nih a tuah? Hawi, hawi kan herh. Eve, Adam cu amah lawng a um a ṭha lo. A hmasa hawi ti kha. Cu hnuah bawmtu ti kha. Cucaah cun nupi le le va le hi fellowship ngei hna seh ti hi a kan duh. Kan i fellowship nak ai hlat tuk ahcun aw ṭian ol te. Rairi, Dr. Rairi, Dallas i Dallas Theological Seminary minthang taktak hi tluk Bible thiam le an timi pa hi a nupi nih a kir tak. A nupi a mawhchiat bak lo. Keimah nih ka palh an ti. Zia deitha Dr. Rairi zeitha na palhnak? Na sik maw, na vuak maw, na vei maw? Siahla Rairi Study Bible timi ka tuahnak ah hin kum li ka rau le kan nu hi ka komh tlawm tuk le a mawh bak lo ti ko. Nan nupi le hna ngatlaihnak in nan kaltak lengmang hna, ramvaihnak in nan kaltak lengmang hna, tennis hna nan tuktak lengmang hna, khual hna nan tlawntak lengmang hna, len hna nan lentak lengmang hna. Keimah hna hi kan nu lung ka rak rawhter deng te. Phung ka rak chim tuk cu. Evangelist ka ṭuan ka hin din lo bak in ni 360 ah hin ka khual tawn a tam deuh. Ar awk ka rak thei lo. Kan nu ka komh caan a tam tuk, tlawm tuk. Halkha ka phan. Home crusade ka tuah. A rak chim duh lo. Mi ṭha si ca. Anih cu a nu le a pa Khrihfa an rak si le. Khrihfabu dirhtu zongah a pa hi a rak ka tel le. Ka tluk naisai lo. Ani nih le a ka chim lo. Rak piang thar le hlah si lo. A ka kir tak diam la. Ka va strict ngai thul ve zo. A rak ka ṭih tuk cu hawikom hna a kawm lo cu. Lian lian pa ti zong ah au ngam lo cu. U ṭhio ti zong ah ka ti ngam lo cu. Au a herh si le nil lian ke na pa va au a ti cu. Kan hrin ṭhan nun pei hawikom ah kan chan cu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nu le va cu hawikom dingin Pathian nih a kan tuah le ṭhitumnak purpose pakhatnak cu hawikomhnak dingah to have a fellowship together i hawikomh ding bak in a kan ṭhitumtermi kan si. Nan i hawikom hna maw? Tuak tau. Pahnihnak, vawlei cungah minung khahter dingah kha cu Genesis 1:28 ah nan theih ko kha. Vawlei hi nan tefa an khahter hna u. Fa nei u ti si. Atu lio poi tukmi cu kan fale tampi nih fa pakhat lawng neih hna an i tim. Pahnih lawng ngeih hna an i tim. Fa ngeih ding bak hi Bawipa nih a kan fialmi si. Kannih zong paruk kan nei le paruk ngeih cu Bawipa hmai ka khah pah ko. Ka fanu le ka fapa le pawl cu pahnih cung neih hi an duh lo le ka awng min lo ka chimhmi hna an ngai lo. Kha ka pe kan fial cu. Cucaah cun fa ngeih te hna hi a ṭha tuk dah aw. Taktak ti cun aw ka fale fa ngei ding nan si ko na i va ngeih hna nan duh lo. Pasal ngeih hna nan duh lo hi cu Bawipa nan doh ah ai tel cu. Sual ah dawh ai tel cu thil ṭha tuah awk hngalnak ko i tuah lo cu fang, fa ngeih duh lo hi a si. Magazine ah ka ṭial te la Bawipa nih a ka sinh le. Karhter dingah Dr. Hoi Sang nih rawl ei bu na rak chimmi ka philh lo. Fa cu nei thluahmah u. Tor in nan u. Pathian nih a duh. Nanmah nih nan sawm hna la lo. A cheu nih ah anih hna cu doctor pei si cu. Doctor Hoi Sang te hna nih cun an chim ding pei si cu. Zeitindah kan nih sianginn zong kan kaiter khawh hna la? Zeitindah kan cawm khawh hna la? Mi an hngalh la kan ti. A rak si lo. Kan vang upat deuh, kan van upat deuh cun fa tam a ngeimi hi kan hngar tuk hna. Fa pathum lawng hna van hneih, pahnih i lante ye phun i nun a poi tuk te. Cucaah cu Pathian nih hin zei ruangah dah nu le va hi ṭhitumnak a kan tuahpiak? Hawikomh ding ca lawng ah si lo. Vawlei hi an tefa in khat hna seh ti a kan duh caah a si. Cucaah fa ngeih hna nan ningzak hlah seh. Tampi nan ngeih zongah nan zeihmanh poi hlah seh. A taktak ahcun atu tiang kan cawmtu ngaingai hi Pathian pei si ko hi. Hihi cu chim hau lo, nan lung a pem cia le. Pakhat le pakhat i bawmh ding ah a ti. Bawmtu atu Genesis 2 28 ah a ti kha. Ai bawm ding in timi khi nu nih pa khi bawm seh, a bawi deuh le ani a niam deuh caah bawm seh a ti duhmi si lo. Hi kai bawmtu timi khi Salm chung te hna zongah khin Salm 137 a hme paruk ah khin Pathian cu a kan bawmtu a si a ti le kanmah hna kanmah niam. Nupi le hi a kan bawmtu an si tikah kanmah nakin an niam a si lo. Bawmh dawh kan herh hrimhrim cu nu zong bawmh nan herh, pa zong bawmh kan herh. Zei ah fawh pa nih bawmh kan herh bik van tuak cio u. Pa pawl nih cun rawl chuan piak nan ti colh la cu. Inn thenh piak, ihphah thuah piak ti phun nan ti la. Nu nih va le cu nan ti la. Thil fa tete zong ai bawm ding kan si. Ai bawm ding bak i bawm hna seh ti bak a duh. Er ahcun pa nih lai lei chim in ka chim la vok rawl zong pe ka nautat ding si lo. Aa rawl lak zong in nautat ding si lo. Aalu meh zong in nautat ding si lo. Nu rian Bible ca khuazei zawn ah thla nu nih nu lawng nih rawl an chuan la le aalu an meh la ti khoi thla nan hmu. Ai bawm ding kan si zei paoh ah. Pa rian cu um reng ko nu nih an tuah khawh lomi. Sihmanhseh zei rian paoh ah ai bawm ding bak si. Caniah mah te ai bawm ding bak kan si. Nu le va khi ti ai bawmmi cu mu an chungkhar an i lawm deuh hrimhrim. A herh le rawl zong chuan ding. A herh le arkhuang zong thawh ding. A herh le pa nih an ṭam ti zong toih ding. A herh le pa nih hmun zong phiah ding. Nupi le zong nih nan kan bawmh hau cu. Kan kedan hna nih kan ṭaih piak ma? Pumh kan i thawh lai hna zi hmui kah kan tlolh ah khin nai kap lo khah nan kan ti ma nan kan bawm pah ik pak maw? Kan spectacle chiahnak kan theih lo hna nan kan bawm maw? Ei khoi me kan spectacle ka chia nangmah kawl khan vai kawl ko. Bual peng hol cun nangmah kuel khan vai kuel ko. Tha lo cu. I bawmh ding si cu. Kan nupi le zong nih an handphone an chiahnak an theih lo le kawlpi ding an si cu. An tawh chiahnak an theih lo le kawlpi ding si cu. Nan i bawm hna maw? Hi hnu an mu thil fate zongah van i bawm nih mah hmanh u nan chungkhar ah thluachuah a um lai. Zei ruangah Bawipa nawlbia pe nan zulh cu? Bawipa nawlbia zulh pei si cu. Ai bawm ding pei kan si cu. Cucu pa cu a cheu cu kan i uah tuk le pakhat pa le bong cu an innchungkhar ah hin a dinh hang kheng a dang te a rawl pakan a dang te a dar ke zong a dang te ai tuah thul cu. Cu theng i an pek lo le i puang cu. Cu bantuk chungkhar si cu a nuam hnga hme maw? Sihmanhsehlaw an nu a fim tuk le cu bu te zong ah cun a bawmh ciahmah le a kheng te a thim piak le a hrai te a thim piak le a dar keu te a thim piak. Kha ti khan kan tuah ve la te hna seh kan nih kan nupi le pawl nan huam hnga ma nu pawl nan kan bawm duh hnga ma? E zei ti si hmanh ah ṭhitumnak Purpose a pathumnak cu kha pakhat le pakhat i bawmh niahmah ding hi Bawipa nih a kan duh piak bakmi a si. Cun nan ruah lomi khi Korin kuat khat a ngan pasarih a hme pakua hi hiti ka chim sawh ahcun a um bal la lo a perh nan ti sual lai la. An rel la. Korin kuat khat a ngan pasarih a hme pakua. Ṭhitumnak nih ai tinhmi a palinak cu Korin kuat khat a ngan pasarih a hme pakua khan. Cun atu cu nupi ngei rih lo le va ngei rih lo le hmeinu hmeipa nan sinah ka chim. Keimah bantuk hin nanmah nanmah lawng cio in nan um ah a ṭha deuh ko lai. Sihmanhsehlaw nan duhnak kha nan i sum khawh lo ahcun vai ṭhi vai um ko u. Duhnak i a kangh i kanghnak in i ṭhit um cu a ṭha deuh. Nan ka zul ngam la maw? Hang ka zul ne u. Duhnak in a kangh i kanghnak in i ṭhit um cu a ṭha deuh. Nan kaang bal maw? Ah, kha bantuk kha pei paza nan si cu. Nan kaang kha te. Hrilhfiah hau mi ma? Hi nu lawng pa lawng cawnpiaknak siseh mi nit hlei nga paoh cu ka hrilhfiah la. Hi pin cu za seh. Ziah Bawipa nih ṭhitumnak kan tuah piak. Pa ah duhnak a tuah. Nu ah duhnak a tuah. Nan i sum khawh ṭung lo ahcun khati ko i um i lungchung i tuar i hmuh lo i tuar i i nawn noknak cun i nawn nok ka timi zong cu a phi kha nanmah cio in kawl u. Vai ṭhi vai um ko u. Tiluk ram Bible thiam thlarau pasal ṭha Mirang siselaw atu nak ah a lang deuh la pu Watchman le bang nih cun hi ko hi pei uar cu an member pawl a ti hna nupi nei ding va nei ding nan cut nan zan ahcun thla cam cu zok u i ṭhi um cu zok u duhnak i a kangh i kangh cu ati lungthin a buaiter tuk thlarau khahnak zong a dawn cucan i ṭhi um zok zok u va ngei zok zok u nupi ṭhi zok zok u ti hna cu cucu si ṭhitumnak nih ai tinhmi cu Bible nih a kan cawnpiakmi duhnak hi a kangh i kanghnak cun i ṭhi um zok u law a ṭha deuh bak a ti. Panganak, zei ruang ah dah kan i ṭhitum? Ṭhitumnak nih ai tinhmi Bible nih a kan cawnpiakmi a panganak cu velngeihnak coṭi dingah Peter kuat khat a ngan pasarih Peter kuat khat a ngan pathum a hme pakhat in pasarih hi ṭha te huan som te rial i rel i i cawnpiak ahcun cawnpiak lo zongah nanmah te thla nan cam i nan rel i nan hman kan hman ahcun mu chungkhar ai dang. Cucu zeiti si khom ah a cheu cu nan rel la a tam u cu nan rel bal lai lo hi kai fiang tuk le keimah lawlaw nih tuzan ah rel ning law van ngai ta phot ko u kan nawl hna. Ha Johan cakuat ka va kau sual cu Peter kuat khat a ngan pathum a hme pakhat in pasarih a sau zong a sau lem lo caah zaangfahnak te an ngai hram ko. Korea pastor minthang phungchim pawl khi kei Korea sianginn kaimi ka si tikah ka va ngaih tawn hna le an Bible carel a sau taktak chapter pakhat hna hi phung an chim hlan ah an rel le kha pakhat in pasarih te ka rel la zaangfahnak te van ngai hram u. Cu a cung tlangpi nu le va kong Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nupi le nih nan vale kha an nawl nan ngaih hna awk a si a ti bak ko. Nu in dawh thok hi Paul zong nih cawnpiaknak nu in dawh a thok lengmang cu nanmah i thok lo hin cun a rak si kho rua lo hi. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nupi le nih nan vale kha an nawl nan ngaih hna awk a si. Cu ti nan tuah ahcun nan va le lak i Pathian bia a zum lomi hna nih khan nan ziaza a ṭhami thawng cun Pathian bia cu an zumh lai. Nan caah bia kaa khat chim zong herh lai lo. Zeicahtiah zeitluk nun thiang in dah nan nun ti le zeitluk in dah nan upat hna ti kha anmah nih an hmuh ko lai. Lenglei ṭamhnak, nan samphiar ning te hna, nan ṭhi nan hlawn te hna, nan thil nan thuam te hna nih khan ah khan nan i dawhnak cu a um awk a si lo. Nan i dawhnak cu nan chungmuru ah a um awk a si i cu nan i dawhnak cu a tar kho lomi nemnak le daihnak lungthin Pathian mithmuh i a sung bikmi thil a simi kha a si. Pathian a rak i bochanmi nu hna cu cu bantukin an i dawhnak a simi an si. An van a nawl an ngaihnak ah khan an i dawhnak cu a si. Sarah kha cu bantuk cu a si. Abraham kha a nawl a ngaih i ka bawipa tiah a ti. Ṭhatnak nan tuah i zeihmanh ṭihnak nan ngeih lo ahcun an fanu le cu a fanu le cu nanmah hi nan si. Ka relmi kha nan theih tam ka hrilhfiah la lo. Marriage kong an ṭialmi ah pakhat ka rel. Mipa pakhat le minu pakhat hi an nu a piangthar a hrin ṭhan. An pa zu tama. Thla cam lengmang lo an pa hi a thlen bak nai thleng lo. A lung a dong lo. Cam ṭial mal. Zan khat cu an pa cu group a nei le zu ding hi an i group tawn cu. Hawikom tete a phuaih tete hin an um cu. Ramvai phuaih, ngatlai phuaih an um bantukin a phuaih tete nan um le. Veikhat cu zu vat ding hna kaw an luan lak le benuam an sei le an ritnak ah zan zinglei nazi pahnih si. Ah, hotel hlan le kan sung. Kan rawl le ṭam cang ne hi te hi. Bialo kan si. Hoi hme kan kal ne la. An van ti lio khin pakhat nu atu a va a hrin ṭhan lo zu tama a si ka timi kha kha pa nih khan kan inn ah kal si kan nu nih cun zan riah a kan chuan chuan piak ko la ai a kan chuan piak duh bal la lo cu he tiah dah nangmah an ṭoh lo ah an sik lo ah an ti a si lo kal ko si kan inn bak kan kal hna la ti an inn bak ah an vang kal le an vang lut le hmai pan in em em in oh nan kan leng maw kai lawm tuk ati an pa nih ri cur ri car khan zan riah kan ei rih lo a van ti ha lai nu pawl nan celh la maw zan riak an ei rih lo a van ti si maw aw a si cun hi keimah nih rawl ka van tuah zokzok la cabuai khan rak ṭhu mu kan neihmi te ka chuan la a van chuan zokzok a van chuan zokzok a pek hna zuri run nih cabuai kol in ṭhut ahcun thla an cam hnga ti nan zum ma a cam zong an um lo an ei an ei khan zing le an lawi kan i lawm tuk an ti dih an pa a nun a tok tuk a hawile vialte an lawi thlu khan an nu kha nawl ka ngaithiam na zumhmi Jesuh Khrih hi ka zumh ve cang la Khrihfa ka cang ve la kan nu ka ngaithiam cu hlan vialte ka nun hi aw aw nangmah bakin Khrih ka hmuh ka ti ko lai hi aw ti le ai pum le a hrin ṭhan a rau lo a hawile zong kha kha nunnak an hmuh tikah an hawipa hrin ṭhan tikah an zuding group an dihlak tein an revival zoh hi nu nih va le tangah an i dor i nunzia an thiam tuk ahcun cawnpiak hau loin pei an nun nih thawngṭha chim le an lung an i thlen cu ha a tanglei ah ka van rel ve la nannih vale hna zong nan nupi le he nan umṭi tikah nannih cu annih cu a der deuhmi an si kha philh hlah u nu pawl nu le pa kan i tluk ti atu hrawng a leng ngai le kan i tluk nai sai lo cu a der in dawh nan der deuh rumro cu Bible nih dawh ti cu nan der deuh hi Nannih vale hna zong nan nupi le he nan umṭi tikah annih cu a der deuhmi an si kha philh hlah u. Cucaah bia nan chimh hna tikah hmaizah tein nan chimh hna lai i Pathian pekmi laksawng nunnak cu annih zong nih an co khawh ve lai. Na nupi a hrin ṭhan rih lo zongah zeite a va si zongah Nem te le dawtnak te i bia hna na chimh na ruah tikah cun a donghnak ah cun Pathian pekmi laksawng nunnak kha annih zong nih an co ve te la. Va ṭha taktak nih cun a pianthar ahcun a nupi a hrin ṭhan ding hi pakhatnak bak ah a chiah ding a si. Cu dingah cun a hrin ṭhan lomi a nupi innchung a hrin ṭhan khawhnak hnga ding ca nem tein zitmuai i bianem te i chimh ding te hna a si. Cucaah nan bia nan chimh hna tikah hmaizah tein nan chimh hna lai i Pathian pekmi laksawng nunnak cu annih zong nih an co khawh ve lai. Hi bantuk hin um u law a dongh lei te zaangfah tein ka zul u. Zeihmanh nih nan thlacamnak kha a hrawk kho lai lo, a hnawh kho lai lo ti ka tah cun ai ti sual. A dawn dah lo ti khi si. Vawlei cungah hin nu le va kan hrin ṭhan veve i kan thlacamnak donh khawh lo i leh i a um ahcun zeidah phan awk um? A va a hrin ṭhan i a nupi a hrin ṭhan i lungrual te thla an cam ahcun vawlei hi thinphan ding um lo. Grace velngeihnak cu dah cun Pathian velngeihnak kha coṭi ding in dawh Bawipa nih nu le va hi a kan fonhtonh cu. Hrin ṭhan le hrin ṭhan i um chung i um a ṭha tuk. Cun hrin ṭhan lo he kan i ṭhit kan i va sual zong si len tuzan bia thei ko hmanh u. Hi nu le nih va le kha zoh dawh te i nan kan upadi kan bia nan ngaih i nan i dawhnak nan chungah mu thil thuam lei si loin chunglei dawhnak nan ngeih ahcun nan i dawhnak nun nih a van kan kah te la le kan hrin ṭhan ve te ko la. Cun pa zong nih kan hrin ṭhan hmasa ahcun kan nupi le kha a nangmah rul ti bantuk kha cu a ṭha lo. Zei ruang dah rul kan ti tawn hna? Falam pa zong crusade home crusade tuah le Presbyterian upa pa. Ziah kan pastor te an um ko ah midang pastor cu na sawm an ti. Ah kan Presbyterian pastor ah aho hmanh nih khamnak kong an chim khawh ṭung lo. Ka sawm la te ti. A zei reng ah dah na sawm? Rul he i ka huam lo ti ko. Ha? Rul he i e oh. Bible caan an siar lo ma si? Piangthar lo nupi cu Jesuh nih pei rul hna rul fale hna ti cu ka nupi le ka fale he an hrin ṭhan lo le rul an si. Rulpi le rulte hi hna pawl he i hi a rem ka rem ti lo. Reverend Nun Tiam a sawm le an nupi le he a fale he an hrin ṭhan rel ko. Cun nu le va kan van hrin ṭhan veve i thla kan cam ahcun aw ai dang tuk, ai dang tuk. Nan thlacamnak zeihmanh nih kan i rem ahcun a dawn kho lo. Kan herhmi kan hal ahcun Bawipa nih a vel a kan ṭhumh la. Cucaah cucu ṭhitumnak nih ai tinhmi a si. Pahnihnak, ṭhitumnak ah ai telmi Genesis a ngan pahnih a hme 24 kan rel rih la. Ṭhitumnak ah ai telmi kha Genesis 2 24 ka van rel hmanh la. Cucaah cun pei pa nih a nu le a pa a kaltak hna lai i a nupi he an i fonh i pumkhat i an can hi a si cu a ti. Ṭhitumnak ah thil pathum ai tel. Pakhatnak zeidah a si ti ahcun kaltak. A kaltak la ci kaltak bak ai tel hi. Pa nih a nu le pa kha kaltak hna lai i a ti. Hi ka cun pa a ti le a vei khatnak an si caah si kha. Nu nih timi zong cu kemh khawh a si ko. Kaltak ai tel nu le va kan ṭhitum tikah hin pa nih kan nu le kan pa kan kaltak hna lai. Nu nih an nu le an pa an kaltak hna lai. Hi kai kaltak timi hi inn dang chuah rumro in ka rak ruah cu a si hnga maw? Kaltak hi zei kher thla si hnga? Zei kher thla si hnga? Bawi peng pa Va chim ta ko hmanh nang cu na thluak a tli le na thei ko la. Va chim ding. Kaltak a ti leaving. Ṭhitum ah hin kan tlolh tawn cu. Innchungkhar ṭha dir kan tim ahcun Genesis a kan pahnih a hme 24 kir lo cu kan kheng lo taktak in. Van chim ta ko kaltak zei dah si hnga? Na chim duh lo ti si ko ne seh fai hlah. Ha kaltak cu nan lungchung cami puai si seh law zei khi si nan ti hnga. Inn dang chuah rum ro phun ka rak ruah cu kei zong cu saupi ti khan ka ruah. Kan khua pa pakhat cu ngatlaih thiam tak um le a no te hin nupi neih si sok ka duh ziam he nupi neih tuan zum cu na duh ti le a si kho lo si. Thirhum ka thirhum ti um bal lo. Ar zong kan ar ti um ve bal lo. Ka nu le ka pa thirhum. Rial, su, rial sum ko ko hmanh sapher phomnak hmanh ka ta ka ti kho ti lo. Nupi ka nei la, inn dang ka chuak la. Ka ar, ka vok, kan thirhum, kan paiper ti cio kan duh. A nei le chuak tak ko. He kha i kaltak si cu ka hei ti ka rak ruah a si lo. Hi ka kaltak timi cu nu le pa nih duh paoh uknak tang i independent lak khi kaltak a timi a si. A cheu cu nupi an neih zongah an fale kha an sinah an umter hna le nu le pa nih an uk peng hna. Va a ngei cangmi nupi a ngei cangmi hi uk len hna hlah u. Bible nan doh sila. Anmah tein independent an la cang. An luat cang. Kan kut tang an um ti lo. Nan sin i an um rih zongah an tangka kong ah i thlak len hlah. An thil cawk kong ah i thlak len hlah. Na duh le ruahnak pe hna, a ming pe hna hlah. Ka hawinu hna cu a min ka chim dah lo, an pa hi min thang tuk si caah. Ciang ci tiang a tuan, bawi tiang a tuan. Ala kha a tho tikah fangkhat zong amah nawl in a hal ngam lo. A vapa nu, a vapa a nu a pek. Genesis a ngan pahnih a hme 24 an buar. A vapa zong nih a lahkhah a tho tikah a vapa cu pasitor si chap pei cu. A lahkhah a toh tikah an nu zong tlawmpal zong pe hlah. A nu le pa an ap hna. Genesis a ngan pahnih 24 an buar. Ṭhitummi ai telmi cu kaltak ai tel. Cucaah nu le pa hna tampi nan um hi nan fale nupi an neih tikah va an ngeih tikah an in kaltak cang hna le thla tu campiak ko hna u, ruahnak tu cheu hna u, uk len hna hlah u. Kaltak hi hi kaltak tiah a ti duhmi si. Cun zeidah ai tel rih? I kawp, cleaving mirang holh cun. I kawp. Hebrew holh cun dabak. Nu le va cu kan van i ṭhitum tikah hin a herh le kan i ṭhen la ti hi a phung si lo. Zarhkhat men hna i ṭhen ding hna hi Pathian nih sawh si. A va sinah ai kawp la, a nupi sinah ai kawp la timi dabak cu mu. Salm 137 salom khi Maw Jerusalem, nangmah hi kan philh ahcun ka lei hi ka dang ah i benh seh tinak hi dabak timi cu si cu. Nam hlok fek te i tlaih i ral doh tikin nam hlok fek thup tlaih khi dabak a si cu. Hi tikin nu le va cu ṭhen khawh lo dingin dah um phung si cu. Nu le va hna hna kha nu le pa le vei hna nih kan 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 fapa a dawt lo ahcun kan kan dawi la, kan mak la hei ti bantuk. Khrihfa kan si hnu hmanh ah kan fanu a dawt lo le kan auh la hei ti bantuk. Ṭa le tiang nih far le hi kan farnu a dawt lo ahcun kan farnu kan dawh la hei ti bantuk. A phung si lo. Bible he ai kalh, ṭih a nung tuk. Cucaah pei Jesuh nih Pathian nih a fonhmi hna cu zeiti kha ahohmanh nih ṭhen ti hna hlah seh. Nu le pa zong nih, ṭa le zong nih, far le zong nih ṭhennak nawl hohmanh nih kan nei lo. Dabak. Kaltak ai tel, dabak i kawp ṭhipṭhep te um ai tel. Pathumnak, pumkhat sinak, becoming one flesh. Hi cu nan thei ko. Nu le va cu kan i ṭhitumh cangka bak in taksa pumkhat zong, pumkhat sinak zong kan nei. Le pumkhat sinak ah hin becoming one, pumkhat sinak ah hin thil pathum ai cawh. Cucu zeitluk si? Spirit oneness, thlarau ah pumkhat sinak. Pahnihnak, soul oneness, nunnak ah, thinlung ah pumkhat sinak. Cun pathumnak, body oneness, pum lei in pumkhat sinak. Philh lai cih, pumkhat sinak pa zeizat um ka ti cu? Pathum, pakhatnak, thlarau ah pumkhat sinak, pahnihnak, thinlung ah soul oneness, pumkhat sinak, khante zeidah? Pum taksa ah pumkhat sinak. Nu le va innchungkhar cu kan buai. A hrampi cu spirit oneness kan nei lo. Spirit oneness neih ding ahcun tawi tein ka chim la. Kan hrin ṭhan veve a hau. Curuah ahcun pum khat kan si lo. Minung cu Pathian nih pum le nunnak asilole thinlung le thlarau in a kan ser. Cu a biapi bikmi cu kan thlarau a si. Nu le va pum khat sinak ah Pathian nih sinah seh ti duh tukmi cu thlarau hrim ah zungzal nunnak chungah i ṭial hna selaw ka thlarau hi co cio cio hna selaw ti a duh. Thlarau hi pum kha sinak kan neih cang ahcun mu kan herhmi kong ah hin kan va kan uh ti la lo, kan nupi le kan uh hna la lo. Spirit oneness na neih bak ahcun ka herhmi vialte hi Bawipa nih a ka pek khawh ti nan zumh la le cu nih cun chungkhar a damter tuk. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thlarau hi pum kha sinak hi a biapi taktak mi si. Kan herhmi ah nu le va kan i uh ti lo, kan i hauh ti lo, kan i ngiar ti lo. Zeitindah ka nupi herhmi vialte cu a va keimah nih ka tuah cawk la, a hngalh zong ka hngalh ṭung la lo. Keimah herhmi zong amah nih zeitindah ka pek cawk la. Sinain kan herhmi hi pe khotu cu kan Bawipa kan Pathian a si. Cu cun thlarau ah pumkhat kan si bak ahcun kan herhmi hi kan i unah ti lo. Bawipa sinah kan hal. Cun kha soul oneness thinlung ah pumkhat kan si bak ahcun zeithla si tiah khan cun kha bantuk thinlung kan neih bak ah khan cun mu pakhat le pakhat kan herh ning paoh in kan i bawm la ti thinlung put hi lungput ah soul ah soul oneness an timi cu si. Kan nu nih a tuah khawh lomi zeidah um? Zeidah ka bawmh la ti lungput. Kan pa nih zeidah a tuah lo khawh lo? Zeidah ka tuah piak la? Serving one another. Pakhat le pakhat i ṭuan piak ai tel. I bawmh ai tel. Khakha thinlung i pumkhat sinak a si. Nan nei hna maw? I dap dah u. Cun body oneness timi cu a bik in a par pizik bik cu sex lei khi si. Cu kong cu ka chim la lo. A bianabia nan Khrihfabu nih Khrihfa chungkhar nuam si dingah kan cawnpiak taktak ti law nu le va nu le va nu le va nu le va nan ṭhut bak ahcun in cawnpiak hna ning nan i chir bak la la. Body oneness kong hi Lisu le Kachin pawl ka cawnpiak hna le ka hei chim ka ahcun tuang hi an vai biter thul cu hi ti bantuk hna an vai umter cu nazi cheu hrawng ka van cheu cu an duh tul ka mak lai hmanh ah saji pio ba a ṭha tu cu kong cu chim awk nan ṭhat lo ca ka mak la pathumnak tlangpi mu nu le va he kan theih bak ding mi a herh tuk mi cu differences kan nei, kan i dang bak, kan i dang. Cu na theih lo ahcun chungkhar tlamtling kho lo. Nu le va karah piahtana buainak a chuak. Hihi philh hlah sih. Atu lio ah nu theology timi nih hin ram hi a cul le a zei lei paoh ah nu le pa kan i tluk dih ti hi a si bak mi a si lo. Nu pawl ka hua lai ci hi ruangah Bible dawh ka chim hi a rem zong hi mi caan ah ka rem lo. Aung San Suu Kyi te aho pa nih thlan tluk zeidah ai sign? Nu le pa cu differences of origin kan i thok ka bak ah hin i dannak bak pei kan neih cu. Minung pa cu mu ngai ta u, pa cu kungcian in a kan ser. Zei in? Zei in? Tlak bak in dawh sermi kan si. Kungcian! Kungcian bak in sermi kan si. Kan i dang tuk te. Nan nih nu cu kungchaw in dawh sermi nan si cu. Kan nih cu a hrap, a hakmi, a ṭhawngmi na kan ser cu leidip in. Nan nih cu kan hnakruh a nemmi tein sermi dawh nan si cu. Khan nu le pa hi ṭan tu be ti bantuk ma au len lai ci. Kan hram thok ai khat hrimhrim lo. Kan hram thok ai khat lo. Kha ka philh hlah u. Cun hi Bible ca nih a ser rel hmanh u. Adam cu kulh lomi dum an kulh hlan ah Eden hmun ah dum kulhmi um dum um hlan ah unbound kan ti la hau kulh lo ah a ser. Nu cu dum chungah sermi nan si. Cucaah nu nu hi dum chung sermi ni si caah dawh inn ṭamh le mah le mah i ṭamh zongah nan kan tei cu. Asinain ram vai ah cun kan in tei ve hna cu. Atu ah USA ah nu ram vai an um cang maw? An um maw? An um la lo. Tlangpi te na man ah lo kan va ah nuhmui cu pa nih pei lo kan va piak hna cu. Nan vat kho lo te. Changkham zong nan lung a pem la lo. Changkham khi nu nih kham u. Pa i zarh thum kan kham mi khi kum khat zong ah nan lim la lo. Tilian a chuak la le. A zeite hmanh nga zong an tla la lo. Kan i khat lo. Kung cian le kung chawi tuahmi cu a phi ai khat lo. Cucaah cun nu cu dum kulh cia chungah sermi nan si ta hin security nan duh. Pa pawl zong philh hlah u. Kan nupi le cu mu lungchung zi lakpiak an duh tuk. Kan bia in, kan rian in, kan ṭuannak in hau kan sak hna la le. Cu cu cun an i lawm, an i nuam. Bochan awk tlak kan si hau. Lungchung hmuh a petu ding kan si. Kan nupi le cu patria ṭum lo te zong nih hin lungchung hmuh kan pek khawh hna mi a si. Kan hram hrim ai khat lo. Cun kan pumsa zong ai khat lo. Nu thluak hi a tli deuh. Pa thluak ai dang. Kan i dang bak. Nu le pa cu holh huam zongah Pathian nih nu hi holh deuh ding in an ser hna. Nu nih nikhat ah an ti cu. Nu nih nikhat ah mu a bianabia khin biafang in thong nga a chim ahcun pa nih hin thong thum hrawng lawng a chim an ti cu. Nu cu vate dawh nan lawh cu. Nan holh kho peng. Pa cu kan si lo. Kan i dang te. Kan i dang hrimhrim. Ha, cucaah cun pa pawl nan nu le hna i holh deuhmi cu a zia dek nu ah nan vai can law law ko lo. Nu ko nan lo ti ding si. Kan nupi le cu an holh tam tuk ah ruah thiam ding. Aw, Bawipa nih a kan ser lio ah hin annih cu holh tam ding hin a ser hrimhrim hna. Biahal zong hi nu hi an huam deuh. Nu cu ca na rel lio zong ah an hong la le biaruah ka duh seh an ti eh bia ruah an duh le bia an in hal ko hna la. A si thiam ahcun let ko hna. Nu cu nan holh tam zong ah nan mawh lo. An ser hna ning ah hiti ding hrimhrim a si. Cun nu nih hin khokhan an thiam deuh. Sensitive deuh an si zungzal. Kha cu cun nu le pa kan i dang. Cu ruangah pei Paul nih ti cu Korin kuat khat a ngan hlei khat khi nan i manh ahcun va rel hmanh u ka rel la lo ka kau la lo. Korin kuat khat a ngan hlei thum a hme pathum pasarih pariat hna khan zoh hmanh u. Zei kha kan hmuh? Pat Khrih a lu cu Pathian a si a ti. Khrih i a lu cu Pathian a si. Cun Khrih cu mi vialte lu a si a ti. Cun pa cu nu i a lu a si a ti cu. Atu cu nu nih dawh lu ah can nan i timh cu. Innchungkhar ah Jesuh ka ṭha pa a duin zi hmu nu a phuai uin a cu ka dawh atu cu Jesuh zong o ka ṭha tlai hlah pa zong nih a duin zi hmu zong tlai hlah nu nih o ka ṭha he a duin zi hmu he nan kem ahcun kan lo cang a phung si lo pa nih hin duin zi hmu Jesuh o ka ṭha nu a phuai uin tuzan nan lawi cu no motor nan lo lio zongah kei cu a phuai uin ka si ti philh hlah pa pawl nupi le aw dawt ding an si ṭih ding an si lo nga o ka ṭha kua a duin zi hmu nan si nawl nan nei tu Bawipa nih pei ti cu pa cu nu lu a ti bak ko cu cucu kan let ngam la maw kan let ngam la maw let khawh si lo let phung zong a si bak lo ha cun palinak hihi Karen nu nih a chimmi te ka uar tuk Sama dura an ti le a cawnpiak tawn hna le hlan lio tar nawn phungchim thiam ngai rak si rua. Cu nu nih a cawnpiakmi hna hi veikhat te su timi Kawlram chung catial thiam bik pa i a ṭialmi ka rel le ka uar tuk. Ka van in share ve hna hmanh la. Cu nu nih cun Mirang nih cun home timi cu H O M E an ti le hihi si ee hitin nan kalpi lai tiah Karen cu Mirang ca kha rak thiam ngai hna kaw phung ah hin a chim tawn an ti le cu Sai Sa Su kei nih cun atu lio te cun Kawl ca thiam ah Kawl ca ṭial i a thiam cem ka chiahmi cu bu hmu pe phe tu in theologian a van chang ah su amak le amak lawlaw le cu pa nih cun cu nu cawnpiaknak cu tawi te khin a ṭial. Ngiah sin khun a timi ah khin le H cu a ti heaven a si. H cu heaven tinak a si. Chim duhmi cu kan innchungkhar hi vanram bantuk ah kan canter ding a si. Khrihfami hna kan rian a si. Zei ruangah kannih cu kan chungkhar ah Jesuh pei bawi si cu. Cucaah vanram ah kan ser la. Biatak tein a forh hna. O cu oasis. Oasis timi cu a cheu nih nan thei la lo. Oasis cu dictionary khi va kau hmanh law a tawinak cun thesarem ca lak ah khin thingkung tam te hna inn hliam ki kung bantuk ah khin certe put te um le khualtlungmi nih hin i dinhnak le riahnak ah an hman tawn. Khualtlung thabami hna an thadamnak, an riahnak hmun, rawl an chuannak hmun, ti an dinnak hmun, thazaang an laknak hmun ah an hman. Kan innchungkhar cu oasis bantuk a si. Kan innchungkhar hi kan i dinhnak maw si, kan ngaihchiatnak maw si, kan ṭahnak maw si, kan i siknak ah dah kan hman. M a ti. Kan inn cu mission center a si ve ding a si a ti. E cu engine. Kan inn hi engine bantuk a si a ti. Tawi tein ka van sauh ta la. Kan inn hi cu H heaven zong a si kho. Hotel bantuk zong a si kho. Veikhat cu tarawng sapa kal le inn ṭha tuk sakmi ah khan kal le inn neitu pa kha rak ṭhu ngelcel. Sir, tuzan cu zan khat te nan inn ah ka riahter ti. Kal hotel ah man na rel. Ati. Oh, asi le cuti rumro na ka thlauh le ka kir ko lai nain bia in hal ta ning. Nan inn hi dawh ka zoh ah hin ai sak ning le a pungsa nih ka uar tuk le nan inn hi aho inn hme rak si aho sakmi ka pa sakmi e si tak e na pa te a thi cang aw e kha na thin hung hlah hi inn hi nang zong na um thai la lo na thi te la le aho inn thla si te la a ti le keimah ka thih hnu ah maw aw ka fapa nih a van co la kan inn hi atu hi ka fapa le bang cu aw a nupi nih thih tak le amah te lawng a si le hi poi tuk ka fapa nih co te la ah na bia ka van ngaih ah khan kan inn hi hotel ah man rel na ti zia hotel hme si ko hi zia aw nan riak le nan thi le nan chuah tak na pa nih na riak la le zei can dak na chuah tak ve te la na fapa a riak la le a chuak ve te la hotel ah man rel na hei ka ti hotel pei a si ko hi mifim bia si tarawng sa si hmanh si lo nan inn kan inn cio hi aw khat lei kam cun hotel bantuk to si ko cu nan chuah tak te la cu American le bang Laimi pawl le bang cu inn ṭha cawk hi nan i zuam cawh hna le nan chuak lelek ko la inn dang Cacun nan inn hi hotel bantuk a si sihmanhseh vancung bantuk ah tuah khawh si ko sihmanhseh Khrihfa zumtu tampi nih kan tuah lo Sui a ṭialmi chungah cun kannih zong a chuak. Pastor pa pakhat kha member nu pakhat nih a va fuh ti. A va he kum thum an um hnu bak ah pastor pa zeitin dah ka um la nan kan cawnpiak. Khrihfa inn cu vanram nuam bantuk in ser ding nan ti. A zei vanram nuam kha ka ser khawh la. Zia cu ti lawmmam cu. A celh ka celh ti lo ti. A bianabia ah a dihlak tein ka chim la lo ti. Zei? Kan pa hna cu ai lak ai lak le vei khat cu zung kai hlan te ah tuan te ka tho le arti ka chumh le arti ka kio le chiti heu in na hei kio thul santlai lo nupi a ka ti cu ka ti a thaizing e a kio ka duh lo a ti le a chuan in seh ka chuan ko ne ka ti le ṭih duk phang tuk in arti kan neihmi nih chun te cu ka chuan le a hmai ah ka van hun le tuzing bantuk hna cu a chuan a duh la ti awk zong theih lo eh a kio a duh la ti awk zong theih lo na hei chuan nangmah te na cu oh nan mak ve ko a ti le ka kal tak a zing thumnak ka chelh ti lo le sik lengmang hi a har tuk ka ti le arti pakhat ka chuan pakhat ka kio a pahnih in ka chiah cabuai tin tin ka hngah hei zoh le hei ngiat le nangmah nu hi cu san na tlai hrim hrim lo arti pum kio ding tu kha na chuan le chuan ding tu hi na kio zeitindah chungkhar vanram cu kan dirh khawh la chim duhmi cu chungkhar ah hin nu le va kan chambaunak kan i kawl hawl tuk le kan i ti tuk ahcun kan fale zong an i nuam bal la lo chungkhar vanram kan ser kho bal la lo chungkhar tham cu nu hna nih hin pa hna hi kan fak hmanh u a nuam ngai kha pei ṭha deuh cu pafim si salo a ce tuan ten man a tho tu jing cu arti chuan te na ka kio pek la kai lawm tu hei ti ding arti kio hna chiti heu in hei kha bantuk chungkhar nan um maw Mizo ca ku krel ri pa pakhat cu an nu sual rum ro kha kawl le chemphu cu nan thei maw chemphu khi alu to um maw nan thei kho maw an nu kha chemphu hi hi lei hi mei lei na hoihter a si le si lo hi te lei ah mer ding ei ti cu kha bantuk va neih nan huam maw cutah cun chungkhar cu vanram kan ser ding ahcun sual i kawlnak in kan ṭhatnak zawn te i fak hi chungkhar caah san a tlai deuh. Van philh hlah u. Chungkhar vanram dirh kan timh tikah cun kha bantuk kha a ṭha bakmi ngaihthiamnak, i faknak, i thangṭhatnak hi a ṭha taktakmi a si. England ram ah mipa pakhat cu zeiti hmanh an nu lungre a theih tuk. Zei a chuan zong a kai lawm ti zong a ti bal lo. A vang zaw le a ti khan an nu nih khan a celh ti lo stress a ngah tuk le a thih lai tiah an pa nih kan nu na thi cang ko ne la maw rawl thaw thaw hau dih hme a ka chuan ti piak ti ne la maw a fah hringhran a van tiah tuan deuh te khan rak ti lengmang law ka zaw hnga lo soisel na cak tuk le pe atu ka thih lai hi ti nu le va i soisel tuk cu chan tawinak hna a si van philh hlah u overseas bantuk inn chungkhar cu a nuam tuk khua pakhat ka tlawng Thlantlang peng ah kai thawh i an khua ka lo nain ka ṭap ka mitthli tla A ruang cu ziah hme hi bantuk chungkhar hna ei ka no deuh lio i ka rak chuah ve lo ka ti. Ka mitthlam ah an cuang peng. Fanu dam lo an nei. An vai dawt ning. Ah, ka khuaruah har. Zanchiar pumhnak kan nei an ti. Bible an rel. A dam lo mi cu biatak tein a nau le zong le u le zong le an thlop an dawt. Aye, kei chungkhar te hna. Lullian nu he kan i ton ṭhan hlan. Tlangpi kan chungkhar te hna. A va nomh lo khawh ning. Zuding chungkhar si te hna. Malaysia ka um lio ah Khrihfa upa thawngbawi pa Pu Zatlung ka ti iangpar pa ka ngaithiam aw kei cu Khrihfa chungkhar chuak ka si lo le pastor ka ṭuan tik zongah hawi ka tluk la lo hi ka ti. Kannih chungkhar te hna cu zei Ka nu zong nih Jesuh kong cawnpiak bal hlah. Pathian kong cawnpiak bal hlah. Ka va ṭah zong le ṭhio te ṭap hlah. Jesuh nih an dawt ti zong ti hlah. Ka hnak le ka zak lakar le ka zak kan rak ka ceh le cal hlet lei ah ka chuahpi le zaṭhio ṭah bekpi sanghar nih seh seh ti bi. Ka hma a chuah i ka dam lo zong le ar nak i bawl mi. Ka vang upa pah cang. Ar kan that. Ei ding kan ti. Ka pa u hong lawi zuri pu a zei lung dek a ai dek puang. Cabuai cung i kan khin mi arsa cu thlalang ong in a thlak ka mitthlam ah cuang peng. Ka pi nih ṭhio te ka zul kan char la ti le vok he ar he kan i cuh. Kan char manh vial kan char. An kan chuh kan vial an kan chuh ve. Ka pi nih zeitin thla tuah tilum in a ṭawl a ṭawl le chimui a phulh ṭhan le kan ei. Cu bantuk chungkhar hna cu aw Oasis ne ma hawi ka hawi le pawl tlangpi til lai an i ngaih tuk ah khin Farawn siang ka kai lio ah hin kai ngaih kho lo. Ka ruah hin ka ṭah chuak. Zuding chungkhar te hna rak si a va nomh lo li. Ka hawi le sungling te hna sa ṭhadawn te hna u thang kio te hna a dangdang zong inn phak lai an vai ngaih nih ning an nu le hna nih inn leng in an rak don hna. Kei ka nu cu ka pa tuan tuk ka thih ruang va dang a nei. Ka pi le sinah ka um. Ka pi nih a ka don manh lo le zei don zong ka tong lo. Chungkhar nuam cu overseas bantuk bak si. Overseas chungkhar a nomh cang ahcun khual kan tlawn zongah inn phak lai pei kan i ngaih tuk cu. Nu pawl a cheu nan vale cu aw inn phak lai hi dawh kan zinh cu. Cucaah cheu le bang cu inn ah pha phot loin hotel hna dawh an riah aw. Rengkun ah a um ko a min ka chim la lo. An nu sin phak pei nuam lo tuk cu. Kan chungkhar hi Thesaram ram car lak i oasis tiva bantuk a si maw? Inn ṭha nih oasis a siter lo. Kan inn a chiat ah mi inn kan i hlan ah kan chungkhar hi Khrihfa chungkhar ṭha si ahcun oasis bantuk si ding a si. Cun kan innchungkhar hi M mission Mission rianṭuannak hi American ram zongah home mission, foreign mission an nei. Nan chungkhar cio piangthar hna. Mission nan chungkhar hi mission tuah u. Rian ṭhan lomi nan fale sinah mission tuah u. Mission bantuk ah innchungkhar hna hman ding a si cu. Kan inn hna hi zumtu i pumhnak ah hmang u. Thlacamnak ah hmang u. Ka inn kai uan cemmi hi Thantlang kan inn inn chia te si. Zei ruangah? Pastor tampi an rak kan tlung, phungchimtu an tlung, thla an cam. Kan i pum fur lio ah thlariat chung pumnak ah kan hman. Ka mitthlam ah na cuang le a ngaih hna ka ngai tuk. Rengkun kan inn khan ah khan a let nga na ṭha deuh. Nanmah inn lam cu tuk lo. Nain Thantlang lianlian nute pawl he kan rak um lio. Kan inn te Dok Thoi Sang te an sak sawhmi inn te kan um lio caan hna ka ngai tuk. Zei ruangah kan inn hi mission center bantuk ah kan rak hman tawn. Mission ah kan rak hman. Lamkaltu ngan pahnih 46 rel hen u. Inn kip ah an kal le rawl an i hrawm, thla an camṭi. Nan inn hi mission center ah nan siang maw? Home crusade tuahnak ah nan siang maw? Nan inn ah thlarau tlau an um maw? Nan hrin ṭhan dih hmanh ah nan inn hi mission center laknak ah rammui ca thlacamnak ah nan hmang maw? Thangṭhatnak inn ah nan hmang maw? Lydia nih cun Paul kha nan hawikom i nan ka rel ahcun ka inn ah i ṭhum u a ti kha. Nan inn kan inn hna hi phungchimtu hna evangelist hna tlunnak ding ah hin a ṭha tuk aw. Atu cu American cu nan rum tuk nan sang tuk lo ma singa zeitek nan inn tlunter nan kan duh lo hotel ah nan kan chiah lengmang. Kanmah lam cu kan vai nuam sawk. Acun a rem zong reng reng nan kan rem pah lo. Hna hnok nan ti le. A cheu tham nih lai lei an kan cuh te. Kan inn ah tlung seh ti hna pen kan cu cu. Nan nih an in tlung hna la ti hna seh. A ho nan mi rem lo nawn mi an si ahcun a khi bantuk tlun khi a rem in ka rem lo cu nan ti men ko la cu. Nan inn hi mission ah nan hmang maw? Mission center ah nan hmang maw? Cucaah cun kan inn hi family hi mission center ah canter ding a si. Kha kan caan a dongh deng vang ca i inzin nan inn hi aw inzin dah dawh hauh cu motor cu inzin lo dang ah lo kan inn hi inzin si ding a si. Thlarau inzin ai bunhnak hmun a si ding a si. Vei mu chungkhar ah biatak te thla an cam i chungkhar inzin an mong ahcun biakinn van phak bak ah hin revival a tlung colh. Nan chungkhar i nan Khrihfabu ca inzin a si maw? Na fale ca inzin si maw? Na va ca, na nupi ca inzin a si maw? Chungkhar tampi cu inzin nemmam ca. Cu ca cun thlacam le thangṭhatnak inn hi inzin bantuk to si cu ram ca zongah Khrihfabu ca zongah miphun ca zongah chungkhar lila ca zongah inzin kan inn hi a si ding a si. Thlacamnak inn, thangṭhatnak inn, Bible relnak inn, Bawipa biaknak inn a si ding si. A mak tuk te. Nan Khrihfabu kan in uar tuk hna kan nuva kan nu le a chim le lek. CEBC cu ka uar tuk hna. Thlacam an ṭang tuk a ti. Minung panga Oxford a kai liomi man si kha aw Cambridge me ka philh cang. An i ceih. Zarhte zan ah thaizing cu Spurgeon phungchim kan ngai la. Bible sianginn zong kai lo. Ahi ti ro i biak an tlum lo i an i pum. Kan kal lan ti. An vai pum le khampawng khan Spurgeon si zong an hngal lo. A rak don hna. Oh tlangval hna welcome ti te. Zeiti a thla ti oh kan nih cu Oxford an ti ko rua cu ka sianginn kai kan si le MA cawng lio lawng te kan si. Nan pastor pa hi zei ruang ah dah tluk i mi nih a bia ngaih an duh hnga tiah a bia kan ngai ve la kan ti. Eh inzin hei a neih cu sima oh inzin zei inzin hong u kan piah hna la an va kal le pumh hlan i thlacamtu pawl minung zali rual kha an kut an i phar le Pathian sinah thla an cam. Spurgeon le kan Khrihfabu inzin cu khikhi a si a ti. Fale nau le hna thla a cam lo tuk mi inn te hna cu aw ṭih nan nung aw inzin si ti mu chungkhar hi Bawipa nih kha ding khan a kan duh kha tawi tein a dongh lei crusade donghnak cu pei si fam cu cauk van i cawk u. Zei cauk? Five Love Languages. A rel bal mi nan um ko la. Sailo pa nai ken tawn maw? Oh, ṭha tuk. Khi chung khin tawi tein kan chim ta hna la. A ṭha tuk, million reng lo an zuar cang. Khrihfa chungkhar ca a ṭha tuk. A ṭialtu min belte khi Malaysia kum lio i ka vei mi si ka philh. Cu cun zeiti thla ti ti cun chungkhar ah dawtnak a zor lonak dingah, chungkhar vanram kan dir khawhnak dingah hin language, dawtnak biatlang, dawtnak biafun panga um a ti. Pakhatnak, words of affirmation. Nu le va hi biafek biaṭha in bia i ruah lengmang u, promise i pe u, bia i chim u, kan dawt i ti u, kan zumh i ti u, kan uar tuk i ti u, kan uang i ti u ti khi si. Malaysia cu can kan cawnpiak le nan hmang bal maw? Nan nupi le hi kan dawt tiah nan ti lengmang hna maw? A ti. Thau no thawng a dir le Lai nu cu kan dawt kan ti lengmang ahcun kan lu cungah an kai la. Ka van leh phot ko mirang holh khan a lung a pem colh. Phungthluk kan nei ti cu. Sepiki in lam tlo hlah, nu bia in bia tlu hlah. Mirang holh cun ka van leh le ka van i har ngai te. A lung a pem ṭhiam, a thin hung. Lai mi phungthluk a va chia dah te. Nehemiah timi cu thawngbawi pa sakthiam thawngbawi khi, nang nan nu hi kan dawt na ti bal maw? An ti. 30 le kum hnih kan um cang le Kan lehthah lio i ka chim i ka kai rit. He ini he maya tangka kan pek la. Tu zan ah phone set set nga ma nga kan pek la he tangka ti. An ti tu chun tangka ka tho. Cu tluk in ka fial le ka set la ti le. Lam cung ah Malaysia cu phone set nak um kha aw. A va rawn a va rawn le van set le. An va auh le iangpar nu cu an inn zong ah phone um lo a van tlaih le. Hello, hello, iangku nu ni sama si kan dawt tuk. Ai zumh ti lo. Zia a chim bal lo cu teh. Beer man a rit. Ti ko cu. Kan i rin cu. I ti lengmang u. Words of affirmation. Biafek, biafuan, hrilh khawh lomi, ṭhial khawh lomi bia in nupi le vale hi i ti hmanh u. Chungkhar ṭhatter tuk kha ka dawh olte ṭungmi si cu a taktak ahcun Pathian bia hi sila sila nai nga zi bantuk te zawt khi siseh tu zan i a dongh lei ka chimmi le bok hi dollar 100 cio ning ka pek zong a phu chungkhar pei remh tuk cu pahnihnak hi zong hi sermon pakhat sinain ka lanhtak la good quality time a ṭhami caan ngeihnak tuah tawn u. Fa nei lomi tu cu keimah ka nau le siangkhu le an pa hna cu good quality time an nei zungzal ko. An nih ka tilo fa a ngei ṭungmi pawl sinum hna a neimi nu le va hna a zeimaw caan ahcun good quality time nei dingin khual hna tlawng ṭi u hotel hna ah riak ṭi u pangpar dum hna leng ṭi u kha bantuk hna kha nu le va dawtnak a ṭhanter cu cu ruangah dawh Trump an timi pa Asian director pa nih tangka ai lak le Gordon phaisa na ngeih ko zong hi te hi ce lak ko zei ah ve aw kan nu cu min an theih tuk cu van hnem he rengkun nan phak tikah aho hmanh sawm hna hlah u nan fale zong sawm hna hlah u Nun lian zong um lio si ko rua ka ti ko. Nanmah pahnih te lawng bak zan riah va ei law bianuam vai ruah u ti. Kai ken kai lawm ka ti. Rengkun ka phan kan nu ka chim. Kanmah pahnih lawng kal herh lo cu. Sa ceu kam le an nu sawm ko hna usih. Chim ning lo a thin hung bak la. Nu le va hna hi mah te lawng rawl ei ṭi hna a ṭha thul cu. Nan hmang bal maw? Van hmang cang u. Kai dawh sawk a ka uar sawk la ti hi ma dawh hi nu le va si hnu cun cutluk a biapi mi si lo good quality time lai thim bak i bia i ruah caan khuakhan caan lairel caan nih chuak seih caan hai neih phung si cu pathumnak acts of service pakhat le pakhat rian i ṭuan piak u alu i meh bawm u meh kio zong i cawhpi u Iron ve ah thil ṭaihnak herh zong le nu le pa zong i bawm u thil bil zong i bawm u kha bantuk kha a ṭha tukmi a si kha nih khan chungkhar dawtnak ti hi a reuter lo cu a ngoih a pianter lo ko van hlan ning a khu chuahter lo chungkhar ca sar a tai tu cun palinak receiving gifts laksawng i pe tawn u pa bawi ka fa Sabawi, nan nu laksawng na cawkpiak bal ma lungtho tein? A hlan lio ah eh okay. Hi hnu zong thaizing ah van cawkpiak cang. Senior te nan nu laksawng na cawkpiak bal ma? Ah, paza hrimhrim na si ko. Sailo pa cu ka hal la lo, a cawkpiak tuk leh pek la le a luan la. Nu le va laksawng fate i pek na a rak ṭha tuk cu ka rak thei lo cu. Tiluk ram kan tawn lio ah thaizing ai ṭhen ding kan si. Doctor Mai he hotel ṭha tak ah kan tlung. Amak tuk an hotel bak ah dawr nganpi um. A zo le China Cup timi kha caw. Gordon zei van hnem sa zei tel caw la lo ma ka caw lem la lo a ka ti. Kei cu thil cawk ka thiam lo le ka palh la ti ka phang caw. Kan pek la he ti. Ai Nun Lian nih ka fapa Luk an ti le Luk nih phaisa ku ko ka nei ko ka ti. Na caw la lo ma? Caw. A a ming phun in ka ti le caw ning ka ti le samkap ka cawk piak. Dollar 30 man. Kan nu ka pek le ai lawm ngai ko. Amah belte a rak sia tuk le ni thum ah a rawk. A poi bak la. Kha zong kha. A poi bak lo te. Eh, ṭha tuk te. Nupi fim nih cun an vale he an duhmi zawng te angki hna an cawk le laksawng kan chuah an ti hna. Laksawng i pe lengmang hmanh u. San a tlai tuk. Receiving gifts laksawng i cohlan piak cu dawtnak a zorter lotu khamtu a si. A donghnak physical touch nan tak hna hi i tawng pah lengmang a si bong hna cu nan ti la. Chim duhmi cu nu le va hi kut hna i sih phung, i dai phung, bik cakhok hna i tuah phung. A nuam tuk si. A ṭha tuk te. An liang hna hmeh piak phung. Mi an kio lio hna an tai hrawng hi ka hrawng hna hi hei ti thul hna na fel tuk e te ma tho ah an in ti hna lai nan an i nuam tuk. Zeidah Pathian nih misual a ka ti la lo. Ka pa u ca hin ka pa hi padawh ka pa u hi padawh bak si. Kan nih zong cu kan rak neinung pah. Thaidor bawi fanu an ṭhit piak. A ipi ngam lo. Anih zong a cawl ngam lo. Zingka tuan te na tho le sum a suk si le a chuak ngam lo. Veikhat le bang cu hi ṭem tuam hi capo ning ko dai ning ko ti le a va leng le a rak i phen le a hong lawi le hey a ti le ka pa bual cu ṭuang ah ai teng. Ṭih tuk. A nau pa au le pa mai na upa hi zeihmanh a si lo ka chiah ka kaltak la ti kaltak vuan thok bawi he na um. Nu le va he mu nan tar hnu zongah lam hna leng pah u, lan hna seu ṭi u, i dai u, i paih hna i pai u. Khakha san a tlai te tak dawh si aw. Nan zul la ma pah in ka let ta u. Nan kan chimter nan kan chimter i nan zulh ding lo khua a pam tuk dawh. Kha a caan a tling cang. Kai lawm tuk. Bawipa nih tuzaan kan ti khawh tawk kan chimmi te hi chungkhar caah kan fale ca tiang khin thluachuahnak kan pek piak ko seh.